adra di Ynys Môn i fi, fe ma ges i magu, fe ma dwi'n magu yn heulu una. Ac yn Llandegfa nes i dyfu fyny, oedden nhw'n flynyddoedd hapus iawn. Mi fes i ffwrdd yn gweithio am flynyddoedd, yn gweithio i'r BBC yn Llundain ac yng Nghaerdydd, ond adra o'n eisiau dod a dyna nes i dipyn dros 10 mlynedd yn ôl rwan. A mae'r ffaith dwi'n meddwl bod yng Ngwraig i Llunos o'r Ynys hefyd yn dyfnhau y gwreiddiau ar yr ynys a pryna drwy hyfforddi hogia yn y clwb rygbi'n Llangefni neu drwy wasanaethu Môn yn y cynulliad, beth bynnag. Mae hi'n braf gwneud be allai i dros yr ynys yma ac er i fod yn benderfyniad mawr 2 blynedd yn ôl i sefyll dros Blaid Cymru yn yr is-etholiad, i fod o'n golygu troi'n nghefn ar yngyrfa fi fel darlledwr, mi oedd yn gyfle i gyfrannu at ddyfodol yr ynys yma ac mi oedd o'n anrhydedd enfawr i gael y newis i gynrychioli yng nghymuned. Da ni'n gwybod bod yr ynys yma yn lle arbennig iawn, ond mae gyda fo sialensa wrth gwrs ac mae Môn angen rhywun dwi'n meddwl sy'n barod i godi llais i edrych ar ôl buddiannau'r ynys. A dwi'n gobeithio mod i wedi profi nad dwi byth yn swyl o frwydro dros bobl Sir Fôn. Mae gen i a Phlaid Cymru uchelgais go iawn i wneud Cymru gyd yn fwy llewyrchus. Mae'n bwysig iawn bod Môn a Gogledd Cymru yn cael eu siar o fuddsoddiad, yn bod ni'n gallu cryfhau yn gwasanaeth iechyd, bod yn ysgolion ni yn gallu perfformio'n well. A bod ganddyn ni'r cysylltiadau iawn, ffyrdd, rheilffyrdd, band llydan a ffôn symudol. Ac mae'n rhaid wrth gwrs i'n busnesau ni allu gael y gefnogaeth i gyrraedd i potensial mwyn creu mwy o swyddi a rheini yn swyddi da. Na i ddim addo cael bob dim yn iawn, ond mi nai addo gwneud bob dim allai i helpu i gael y gorau i Sir Fôn.